Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Maluhod po kita para sa pagpangaji kang oratio ang pirata. Sa ngaran ng Ama at sininaki pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kang sa imong nilalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nagaantabay kang lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kang sa imong nilalang. Dai minasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kang sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik kang sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tag-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumuutan asin mga pagrugari, sa piligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na magi mga responsabling paraataman kang sa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasunod kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Tanay ni pamibi mo kami. Pamibi sa Hobileyo kang Diocesis kang Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulot kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ning sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tokdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kang kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaigto, ngunyan asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagorang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Pamibi mo kami. San Rafael de Arcangel, Pamibi mo kami. sa ngaran ng Ama, asin aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Misa ning pasasalamat sa kahagadan kang Balyatan family, Mrs. Gemma Alcantara Nieva and family, Jose Pelilios Jr. and family, Marvic Micalyar. Special intention for good health requested by Vic. Para sa kalag kang mga minasunod, Pope Francis, Bishop Nestor, Laudate, Charlemagne Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family, Eumeriano, requested by Akende family, Carlos, requested by Dadot Yanzon and children, Gloria Maria Beatriz, requested by Murillo and Durango family.
Berna and Godfrey. Requested by Villesa family. Jose Jr., requested by Borromeo family. Nanet, requested by Daudin Kabuling Azurin. All Souls, requested by Ahero family. Ramon, requested by Ahero family. Jacobo and Gorgonia. Efren and Milita. Virgilio Jr., Virgilio Sr., Lerma, Norma, requested by Esther M. Tan and family. Onofre Orlando, requested by Weng. All Souls, Lourdes and Jose, requested by Marvic Micalyar. Maria and Marcelino, requested by Mr. and Mrs. Lito Bercasio and family. Erineo, Aida, and Eduardo. Sofio and Magdalena, requested by Bertes family. Diyos marhay na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan na Domingo sa 33 sa ordinaryong panahon. Asin sa tuyang sineselebrate ang World Day of the Poor. Ang paghukom kang Diyos, iyan ang nangungurog na tema kang mga babasahon sa ngunyan na Domingo. Masasalmin niya to sa Ebanghelyo na pwede niya tong hilingon sa duwang mag-inibong na lado ang paghukom kang Diyos. Ini pwede maging gikanan ng paglaom asin pagranga. Alagad ini pwede man na maging patanid para sa to. Sa Ebanghelyo, nagpataan si Jesus manungod sa pagkagaba kang templo sa Jerusalem. Asin pinatanidan ang sa iyang mga parasunod na ang persekusyon madatong bago kang katapusan kang mga panahon. Digdi, siniguro ni Jesus ang sa iyang mga parasunod na ang Diyos presente sa gabos ng mga nagtutubod, dawa sa mga panahon ng kapurisawan. Inilugod maging ranga sa to na bilang mga nagsusunod kay Jesus, kita magtiwala sa hostisya asin pagkahera kang mahal na Diyos. Maski na kita nagahampang ng mga katipisilan. Ang mamayo kang sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Ricardo Barcas Jr. Matindog po ang gabos, asin sa baugmang tingog sa rabay niyatong awiton ang awit sa pagtubod. Kaugmahan na dai makakaagaw kung ikaw uya sa samuyang dahaw. Kaugmahan na dai makakahali kung kami sa imo minapuri. Tunganin pagtiripon di mga magturugang sa imong harong. Pagtupod niya mo lugod magrarong, ikaandam na kami akoon. Kaugmahan na dai makakaagaw kung ikaw uya sa samuyang dahaw. Kaugmahan na dai makakahali
sa samuyang dahaw, kaugmahan na dai magkakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na dai magkakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kanama kanaki asin Espiritu Santo, Amen. ang grasya asin ang katuninongan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagwarang nanta, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nga kitang maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo. Ako unta ang sa tong mga kasalan, hagadon ta pagpatawa di Diyos, siriman ka sa tong mga kapwa. Sarabay kita, tagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indong matugang, na ako'y pamibi sa kagurang nahantang Diyos. Maharak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darawin kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tabong marahayan mo. Ginoo mami ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli ka dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa ating langit nun, Diyos Amang makakamhan, kagurang na aking buktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aking ka naman, ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaman, kahiraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaman, ako ang sa mong pakimaherag. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Tay kasanaan banal, kasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw,
Jesucristo kay bakan Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa buyang Diyos, namimibi kami, itugot mo sa mo na danay na magugma sa imong kaibudan. Kaugmahan na dahi katapusan asin pano, kung padagos kaming maglingkod sa kagmuknga kadgabos na karahayan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tukaw po ang kapos para sa liturhiya kang tataramon. Sa paagi ka mga pagpataan ni Propeta Malakias, nagtaram ang kagurangnan ng aldaw ning paghukom maabot. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsabi ang kagurangnanin mga hukbo. Nagdadangadang an aldaw na susuloon siring sa dagami. Ang gabos na nagpapaabaw-abaw, saka mga maraot na tao. Sa aldaw na iyan matututong sinda, asin mayo nin matatada sa sainda. Alagad sa saindo na nagkukuyog sa sako, masirang sa indo arog kan aldaw, ang sakong nakakaligtas na kapangyarihan, asin magdadarayan nin kaumayan, arog kan saldang kan aldaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahadi sa kinaban. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaaban. Mag-awit mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trumpeta asin ang mga hamudyong. Maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hadi. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaaban. Maghagubob ang dagat asin ang kabos na mga yaon dyan. Ang kinaban asin ang gabos na nag-eerok dyan. Pumarakpak ang mga katubigan, sabay na mag-arawit sa kaugmahan ang kabubuludan. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaaban. Sa atubang ning kagurangnan, huli tamadatong siya, tanganing magukom sa daga. Maghuhukom sa mga banwaan ning kinaban, sa katanusan, asin sa katutuuhan. Madatong ang kagurangnan, matanos na magahade sa kinaaban. Sa iyang surat, sinasadol ni San Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog asin akuon ang saindang pamana. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kanyaon pa kami sa indo. Dai kami nagkakan kan tinapay, ninsi isay man na daimi binayadan. Kundi, nagtrabaho kami, saka nagpagal, aldaw banggi, tanganing day kami, maging paggabat, sa kiisay man, sa indo. Maski igwa kami nin diretso, na maghagad din tabang sa indo, daimi iyan ginibo, kundi nagtrabaho kami, tanganing maging aruga nindo. Hulitakan kami kaiba panindo, sinabi mi sa saindo, an si isay man na habong magtrabaho, dai dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, hulita nadangog mi na,
May mga hugakon dyan sa Indo na mayong ginigibo kundi makiaram sa buhay ni iba. Sa ngaran ni Jesucristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan mi ang siring na mga tao na magtrabaho nin marahay sa kamaghanap kan sa diring ikabubuhay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrupyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ika kagurang nanandana na sinbuhay, ika ang katotohan. Buhay na daig kasagkoran ni tatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ang pagrukyaw kan marahay na bareta, soso kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-uurulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo na labi kagayon. Uli kan mga mahalagang gapo, asin kan mga dolot sa Diyos. Sinabihan sila ni Jesus, maabutan panahon na mayo diyan nin matatada, ni sarong gapo sa ibabaw nin sarong pang gapo. Ang gabos marurumpag, dangan nagapot sinda. Maestro, no rin ini mangyayari? Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, magingat ka mo, dahil ka mo magpadaya. Huli tadakul, at madigdi sa ngaran ko, na magsasabi, ako ang Kristo, o nagabot na ang oras, dahil ka mo magtubod sa inda. Dahil ka mo matakot, kan kung makadangog ka mo ng mga gera sa mga ralaban. Ang mga iyan dapat na mangyari ngoona. Alagad, bako pa iyan ang katapusan. Padago siyang nagpahayag. Ang sarong nasyon malaban sa magkasinasyon. Ang sarong kahadean, malaban man sa magkasi kahadean. Malinog din makusog, asin magkakaigwanin gutom sa kapeste sa manlain-lain na lugar. Magkakaigwa nin makangingirhat sa kadarakulang tanda hali sa kalangitan. Kalagad, bago mangyari irigabos, dadakupon asin papasakitan kamo. Dadarhon kamo sa mga sinagoga, saka sa mga bilangguan. Iatubang kamo sa mga hade asin sa mga kagsakop dahil sako. Panahon na nindo ini sa pagpahayag kan marahay na bareta. Ibugtak nindo sa sainong isip na dahi ka mo mahadit kung paano ka mo masimbag. Uli, tatatawan ko kamo din mga tataramon, asin kadunungan, na dai masusudya
o masisimbag kan sa indong mga kaiwal. Ipapaarestar ka mo, maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo, sa mga katuod. Ipapagadaninda ang iba sa indo. Ikakaungis ka mo, kan gabos na tawo dahil sa ko. Alagad, maski sarong buhok sa saindong payo, dai mawawara. Kung makatagal ka mo, makakamtanindo ang buhay. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na aldaw sa inong matugang. Nasa ika-33 na Domingo kita kan ordinaryong panahon sa kalendaryo liturhiko. Asin duwa na sa nang simana ang natatada mabago na kita nin kalendaryo. Mapuuna ang bagong taon sa satuyang liturhya sa taon kan Adviento. Matugang sa mga aldaw na ining duwang simana, danay tang madadangog ang mga paliwanag ni Jesus manunungod sa katapusan kan panahon. Magingon yan sa mga pagbasa, nadangog ta ang mga pahayag, halik kay Propeta Malakias, halik kay San Pablo sa sayang surat sa mga taga-Tesalonika. Si Propeta Malakias, pinapahayag na sa katapusan, yaon ang hustisya nin mahal na Diyos. Kaya sa mga nagdanay na maibod, igwanin premyo. Mantang sa mga day naging maibod, igwanin kastigo. Iyon yan, hustisya nin mahal na Diyos. Si San Pablo, sa sayang surat sa mga taga-Tesalonika, pinatanidan sa mga Kristiyano duman na naglalaom na ang katapusan madali nang mag-abot. Asin hulit ang madali nang mag-abot, dahil nasindanin ginigibo. Dahil sige na silang irestoryahan, chirismisan. Kaya pinatanida sila ni San Pablo na bako siring ang paghalat kan katapusan kan panahon, kundi na magdanay sa pagpamidbid kung sisay ang saydang pinapahalagahan. Danay na arugon mismong si San Pablo na nagdara sa inda kan marhay na bareta, na padagos na naging maimbod sa sayang katungdan. Asin, padagos na nagtrabaho nin matanos, tangani na mahaman niya o mautob niya so sayang obligasyon. Sa Ebanghelyo, tinatawag kita ni Jesus kan mga tanda na mangyayari. Sabi niya, gabusin yung mangyayari. Alagad, sabi niya, bakuin ni ang katapusan. Kung sa tuyang binantayan ng maray sa mga tanda na sinabi ni Jesus, kadakol duman, o kung bako gabos ka ito, namamatay ang tanangon yan. May mga gera, may mga tagutom, may mga mangirat na linog, ihaonan mga
palain-lain na kalamidad, bunga kan naturalesa. Yaonan bagyo, yaonan pagtuga kan bulkan, yaonan manlain-lain na kasakitan, bunga kan pagtios. Yaonan mga problema sa politika, ang pagkabaranga, maging kan sa tuyang sa diring nasyon. Pero sabi ni Jesus, ang mga ini, bakong dahilan na enot na matakot kita. Bako ini dahilan tanganing dahin na kita makapag-desisyon kung ano ang angay nagigibuhon. Malangan ito, sabi niya, ini ang panahon na dapat urog na ipinapamidbid kung si Isay ang pinapahalagan ta sa satuyang buhay. Ini ang oportunidad na itinataw sa tuya, tangani makapagsaksi kita, sisay si Kristo sa satuyang pagkatao. Na maski may mga pagtios, may mga kasakitan, may mga kamatayan, may mga kagutuman, alagad, day kita basta-basta natataranta, day kita napupurisaw, kundi binibidbid ta na ini ang natatamang panahon, tanganing urog na magdayupot kita sa paglingkod, asin pagsabuhay kan mga valor ni Kristo na itinukdo niya sa sato. Kaya, sa sayang pahayag, sabi niya, di ka mo magtubod kung may magsabi sa indo, uya si Kristo. O kaya, yaon siya digdi. Takitang madali kitang magtubod sa mga paliwanag kan iba. Mga tao na nagpapamidbid na midbid nila si Kristo Jesus. Kaya binapatubod na madadara niya kita sa saiya. Bako ini ang pagsarigan ta, kundi padagos tang pangatamanon, padagos tang patalubuon ang satuyang relasyon kay Jesus, tanganing day kita basta malilinlang, day kita basta-basta madadaya. Kamo man sana makakapagsaksi na may mga panahon sa satuyang buhay na igonin minasabi na haraninan katapusan kan kinaban. Kaya palain-lain ang sinasabi sa tuya na nganing makaligtas kita kay puan kaigwanin puting kandila o kung ano-ano. Sa sakuyang bilog na pagkabuhay, natatandaan ko, elementary pa sana ako kan Magadan su Santo Papa, nasasanglian ni Santo Papa Juan ika-23. So paghuna kan mga tao, katapusan na kan kinaban. Kadakol pang mga sitwasyon. Maging kan nasa teologo ako sa Tagaytay, nagtugas sa Bulkan Taal, may mga grupo na nagkaralot, tanganing magtago duman sa kalut, na naka-helmet kung ano-ano, hindi ang dalan tanganing makaligtas. Dot pinapamidbid sa tuya na Jesus, na ang gabos may kapinuunan, kaya gabos may katapusan. Alagad ang katapusan, magikan buhay tadig di sa kinaban, bakong totalmenteng pagkatapos ng mawawara, kundi masasanglianin bago. Tayo ni ang
karahayan nin mahal na Diyos. Inaapod niya kita bako na magadan, kundi na magkaigwa ni buhay na daig kasagkoran sa kaibahan niya. Kaya totoo, mawawara, matatapos ang buhay ta, alagad ang kagadanan bakong katapusan, kundi dalan tanganing makamtanta ang bagong buhay na itinataga masatuya nin mahal na Diyos. Matugang lugod, ini matataramon na nadangog tangon yan. Maging dalan para sa tuya, tanganing urugtang tugutan na ang Diyos magpamidbin sa to. Urugtang pagsarigan ang sa iyang mga pahayag. Na sabi niya, kung umabot ang aldaw na ini, di kita dapat na matakot kung ano ang sasabihon ta, ano ang ipapaliwanag ta, ta mismong siya ang mataram sa ngaran ta. Siya ang mataw sa tuya, kad mga paagi kung paano ta urog na mapapatutuuhan ang sa tuyang pagkamidbid asin pagkamot sa iya. Ini ang balaog na hagadon ta sa selebrasyon tangon yan. Na di kita magpabaya sa pangataman kan sa tuyang pagtubon. Na ang lambang desisyon na ginigibo ta sa oral daw, maging gawe din pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Na ano man na gawe din pagkamuot, ano man na gawe din pagpatawad sa pagkukulang kan iba, ano man na gawe din pagmangno, pagmalasakit, gurano man kasaday, ang gabos na ini oportunidad na itinataw sa tuya na maipamibita si Kristo na buhay sa satuyang pagkatao. Materidog kita asin maugmatag ipagrokyaw ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan. Kagibo kang langit, asin kang daga, kang gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesus Kristo, bugtong na aki kang Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dain nilalang. Saro sa pagka-Diyos kang Ama, huli sa iya, nagkaigwa kang gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kang Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan, asin inilubong, asin ka ikatulong aldaw na buhay liwat. Susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kang Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya, kaiba kang Ama asin kang Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ning mga profetas, asin sa saro, banal,
Katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Matugang pananipagsarig sa pagkamarahayong ka sa tuyang Ama sa langit, ipahayag na sa iyan sa tong mapangangaipo ang simbagta, imataya kami kagurangnan. Himatia kami kagurangnan. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa halimbawa ni Jesus sa paglingkod sa mga nagahagad kang sa indang tabang asin kusog ning buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himataya kami kagurangnan. Tanganing kita gabos magdanay na maimbod sa tataramon kang Diyos, asin masarig sa satuyang paglaom, para sa langit no na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himataya kami kagurangnan. Tanganing ang mga daing trabaho asin nawawara na ning paglaom, makagamiaw na daisinda papabayaan kang Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himataya kami kagurangnan. Tanganing ang mga nagagabatan kang helang, makamati ning ranga sa pagkamuot, asin pagsarig ka mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himataya kami kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ako ning maherakon na paghukom, asin magkamit ning katununungan, kaiba ang kagurangnan sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Himataya kami kagurangnan. Idulota sa diritang mga kahagadan. Mamomoto na Ama, danay kami naglalaom na antabayan mo kami asin tatabangan sa samoyang kamugtakan sa ngunyan, tanganing orog kaming maging tunay na lingkod kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Inuumaw ka kahurangan, Diyos din gabos na linala. Ulita sa imo pagkamatinaw, nagago kami din tinapay na idinudulot misa imo, bunga kandaga, asin kagibo kan mga kamot nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pagumawo na Diyos sa kon paman. Mamibi kamo matugang, tanganin sa ko asin sa idong atang, makaumanlugod ka Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atag sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na andulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan. Magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas
Nadanay yasin minsan sa magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan dahil kasagkoran. So sa imo kami nabubuhay, naghihiro asin uya, hinimo mo na sa hawak na ini. Bako sa nang nakakamate kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi may mga panuga na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga tinagbak kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kay bakang gabos ng mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, palukan sa imo, kamurawayan, Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan. Palanan at pinadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan, Usana, Usana sa kaitaasan. Kagurang nani ka ng God, ang banal, morabod, ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng buon ka sa imo Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sa dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ni tinapay. Asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa sayang madisipulos na nasabi. Magako kamugabos, asin magkakngan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaoso sa iyang mga disipulos na nasabi, Magako kamugabos, asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo, sa pagromdong sako. Misteryo kan pagtubod, At pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na mahagdato.
Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagulangnan, katinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginamdama kagulangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay ba kan sa mong Santo Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginamdama sa imong pagkaherak, ang sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos na may bibi kami. Tanghani kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan man nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya munayaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatungan kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, nisiring sa langit, ang sa mong kakanon sa arwaldaw, itaong mo sa muya mo na yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan, ngani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
ulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagulangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod ka sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin makaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarawan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katoni, tungnan. Mga tugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos, siya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban. Paladang kita na inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Kagurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banawaan, sa Eucharistia itinaho mo, ang pagkamot na sinan buhay, sarong tinapay, sarong banawaan, sarong hawak, din kaguramnan, ang sakramento, pamurawayon, sa tuyang kamutan na sinabuo. Kagurangan, Jesu Kristo, tinubos mo ang katao
sakramento na tinublas mo, nagdaos sa ngunit kaligtasan. Sarong tinapay, sarong balawaan, sarong hawak, ni kagurangan, ang sakramento mamurawayo, sa tuyang kamutan na sinapuon. Kagurangan, Jesucristo, na nagparaan ng mga kasalan, sa simong hawak sisimong buhay na daig kasakuran. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayo, sa tuyang kamutan na sinapuon. Kagurangan, Jesucristo, na nagparaan ng mga kasalan, sa simong hawak sisimong dugo, buhay na daig kasakuran. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayo, sa tuyang kamutan na sinapuon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, di kagurangan, ang sakramento mamurawayo, sa tuyang kamutan na sinapuon. Mamibi kita. Kagurangan kami na mapakumabang nag-aaran, na kinabang kan mga dolotin banal na misteryo, tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa muyang pagkamuot. Huli ba sa nakikristo sa imong aki sa mong kagurangan. Amen. Tukaw po sa magkapirang paisip. Paisip po para sa mga kapamilya ka mga linubong sa Apartment 1 kang taon 2011 to 2014 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po ka mga rastos kang sa indong kapamilya bago mag-Mayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalaag na po sa mga common ossuary ang mga unclaimed remains. Nakalaag man po sa tarpaulin sa may gate kang sementeryo ang pangarang ka mga na-exhume na restos. Donations, November 10, 2025, Anonymous 1,000. November 13, 2025, Carmelite Adorers of the Holy Trinity, 500 pesos. November 15, Anonymous 500, Anonymous 5,000 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverendo Padre Leandro P. Murillo, ang satuyang Cora Paroko. Matindog po ang gabos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bedisyonan ka magabos kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An sa misa inatang na, magdanay kita sa pangataman kan sa tuyang pagtubod, asin ipahayag tayo ni sa pangataman asin pagkamot kan sa tong mga kapwa. Salamat. Salamat sa Diyos. Biniyayaan, inantabayan, sinusugod kan kagurangan. Sararo kita sa satong pagbaglay, ang enterong albay, gabos kita, magrukya. Diyos danay nakaibata, Dalat na aagihan, simbahan na sinodal, dahil niya kita pababayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugod kan kagurangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, ang enterong albay, gabos kita, magrokyaw. Ang enterong albay, gabos kita, magrokyaw, magrokyaw, magrokyaw. Diyos marhay na daw sa indogabos. Diyos maray nagaman po.